Gari khali kina bika ekla nohoi ne kina bi kini thake, plus exchange bi kuri thake. Apni khan anytime gari khan naha time te gari khan enika enika ase koina olop details khan koi dile toh ami khan ene sai kene bishi bhag toh exchange kuri thake. Hi guys, welcome to MJ Motors. Location hoi jabo Airport Junction thik osor te police point ekta ase, etu la osor te thakibo MJ Motors koina location janai di ase de. MJ Motors ke apni khan support kuri kene aha nisna bishi khushi pai. Aru plus finance bi kure mohan yate. 2018 above pra finance khan bi kuri thake. Gari khali finance thali tu Nagaland laga ekla finance kure, Assam la tu finance kuribo napare. Plus ekta koi dibole mon thaka tu apni khan customer jodi ahise koile tu brother Tumse laga side pra ahile tu tate aru special discount ekta pai de, etu bi janai di ase. Baleno 2020 la, oh, 19 la ase. 2020 na? Nai, 19 la ase. 19. Hoi. Five mangi ase ami. Hoi, lock kurina ase gari tu. Gari tu lock ase. Hoi. Etu ki ase etu, auto? Second top ase. Zeta. Zeta nai. Second top, ki koi? Zeta. Delta, hoi. Zeta, second top. 5 lakh negotiable ase de. Ephale ase 2020 last laga ase, NL01 te ase, VXI te ase. Gari ekdom bhal ase, 20 kiman running ase de, first owner te ase. Gari pabole diktar ase de, phat ahibi de. Kiman dam? Etu ami khali 350 koi ase. 350 de? Hoi. Negotiable. Aru etu Alto, aru ekta Alto. Oh, etu bi 2018 la ase. 2018 la ase, etu ami mangi ase 240. 240? Hoi. Acha. Aru ekta Alto back side te. Hoi. Alto 800 ase etu. Yate etu Alto. Alto ekdom NOC khan sob ase, 130 mangi ase de. Kuntu sal la? 2009 la ase. 2009 la ase. Hoi. Yate etu i20 ase. Etu mangi ase ami 390. Kuntu sal la? 2015 la. 15 la 390, negotiable. Negotiable. Aru etu? Etu Marazzo ase. Marazzo. Hoi. NL. NL te ase, 2020 last la ase, top model te ase. Top model na? Marazzo tu bhal gari ase. Comfort gari ase. Ekdom manu Innova loa manu bishi bhag etu khan e loi bhal. Etu Marazzo. Etu mangi ase ami nine. 9 lakhs, negotiable na? Hoi. Aru ekta Baleno. Etu Baleno NL. Top model. Etu Alpha. Alpha ase, etu booking hoise, etu finance te loi ase manu. Oh, booking hoi jaise? Hoi. Booking hoi jaise de. Finance te jai ase koise de. Etu Bolero Invader ase de. 2010 la ase. Sob thik thak banai di kena ase. 10 la? Hoi, tyre bi sob notun, bitor bi dekhai sabi apni. Invader. Invader. Etu manu bishi demand kura la gari ase. 2010 la jana dikhi ro. Oh, 10 la ase. Gari toh hoile bi ekdom etu auction para olai kene Nagaland registration kuri dia la ase de. Solid ase gari toh. Gari ekdom fresh ase. Kiman? Khali 350 mangi ase. Ha? 350 mangi ase wa. 350? Hoi. Acha. To aina sabi de, Invader bhal condition te ase de, aina sabi de. Ase nai? Ase. Aru yate etu ase Alto K10 2024 laga. Khali 7000 running. Only 7000? K10. 460. 460? Hoi. 460 de, aina sabi de. VXI? VXI. VXI. VXI Plus. Etu ase Espresso 2023 la ase. VXI Plus te ase de. VXI Plus. Kon ase? Tyres toh sob notun ase. Kiman? Etu 465. 465? Hoi, VXI Plus te ase. Finance te bi hoi jabo etu. Refinance te hoi jabo. Aina sabi de, bhal gari ase de. 170 dile hoi jabo refinance te. Acha. WagonR? Etu 2015 la ase. 15? Hoi. LXI. Solid ase. Kiman? Etu mangi ase khali 280. 280 ase de, aina sabi de. Nagaland number te ase. Kun lobo, naam change kurine di dibo, insurance banai dibo, tai la naam te. Acha. Etu ase Venue. 2020 laga. Acha. S model te ase. S te na? Hoi. Petrol? Petrol. Ekdam notun dikhi ase na? Running bi 20 kiman jai kena ase de. Acha, 20 kiman running? Hoi, tire to pura 99% te ase. 90% te ase. Hoi. Aru to khali 7 mangi ase. 7 na? Hoi, etu bi refinance te hoi jabo. Refinance te hoi jabo. Hoi. Negotiable. Aru etu ase WagonR 2020 laga. NL? NL 01 te ase. NL te ase. VXI te ase. VXI. Hoi. Oh, solid. Etu bi refinance te hoi jabo. Moikhan mangi ase khali 490. 490? Hoi. Acha, negotiable de. Aru etu i20 ase. i20, etu bi NL. Asta ase, 2017 laga. Asta? Hoi. 2017 laga. Asta tu top tu ase de, top variant tu thakibo de. A to Z feature sob thakibo de yate. Price bi dikhi ase, yate bi 90% ase. Kiman dam etu? Etu khali 460 mangi ase ami. 460 ase, negotiable. Etu ase Ignis. Ignis. Ekdam demand gari. Top model ase. Top model Alpha. Tai bi dekhai sabi. NL 01 te ase. Kiman? Etu ami mangi ase 520. 550, 2000? 21. 2021 la 550, negotiable. Hoi, tire bi almost 90% ase de, tire khan bi na. Tire tu ekdam sabi de. Hoi. Refinance tu hoi jabo de. Refinance tu hoi jabo. Etu ase Bolero. 23 laga. 23. Hoi, bishi manu etu butterfly thaka bisari thake na. To khali running jai ase 15,000 running ase de. Only 15,000 running. Under warranty, record sob thik thak ase. Sob thik thak ase de. Hoi. So, to less running la gari, original running lage bole ahibi de. Kiman dam? Etu ami khali 9 mangi ase. 9 lakhs. Hoi. Negotiable, refinance tu hoi jabo de. Refinance tu hoi jabo. Spare tire untouched. Etu Bolero ase, etu ZLX ase de. Etu ZLX. Hoi. NL. NL ase. Kuntu sal na? Etu 2015 la hobo. Alloys dali na na? Alloy wheel dala nai etu, wheel cap ase. Oh, wheel cap type alloys. Hoi. Kiman? Etu 520. 520. Hoi. Aru ekta Bolero, etu bi NL. Etu 2012 la hobo. 340. 340, 2012 la negotiable. Hoi. Ahibi de. Ya, number. Etu na? 2018 la ase, alloy rim khan sob dali kena ase. Acha. Hoi. 18 la. Hoi. 650. 650. Hoi. Acha. Etu Fortuner. Fortuner Type 1 ase. Convert to Type 2 kuri di kena ase. Acha. 780. 780. Ya, etu 2014 laga. 240, NL 07 te ase. 240 de, negotiable. Aru yate Maruti ekta ase. Maruti car. Hoi, 110. 110. Iman bhal Maruti car ase, kile kun bi noloi o, aina sabi de. Etu ase. 500, Mahindra la 500. Hoi. 2014 la ase, 480. 480. Hoi. Acha. Aru 500. Etu 500 ase, etu 6 mangi ase. 2016 la. Top ase la? Hoi. Top model ase, top tu. Aru etu Brezza ase. Hoi, 2017 la. ZDI te ase de, top model te ase, diesel la na. ZDI top model thakibo. Diesel te lagibo. Oh, etu mangi ase ami khali. Kiman? 5 mangi ase. 5 lakh. Hoi. Negotiable dibi. Aru Bolero. Etu Bolero 2014 la ase. NL. 380. SLX na? SLX. 380 ase. Hoi. Ahibi de. S-Presso NL. Oh, etu bi booking ase. Booking? Hoi. Booking hoise de. Gypsy. Euro 3 ase etu. Euro 3. Tip top te ase. Sob bonai dise na? Hoi. Sob bonai dise, complete ready de. Tires khan bi bahar notun hali dise ro. Kiman? 310 mangi ase khali. 310. Kun lobo insurance banai dibo, naam change kurine di dibo. Hoi. Hoi. To ahibi de, sob document up to date dibo koise. And yate ase Brezza, sundor ekta. Brezza. 2024. 24 la? Hoi. VXI. LXI optional ase. Acha. Kiman? 850 koi ase. 850 ase de. Hoi. Pai na sabi de, negotiable. Swift. Swift 2018 la. Ojan bon ase de. Khali mangi ase ami 4. 4 lakh? Hoi. 2018 la 4 lakh de, aina sabi de. Etu 2016 la ase. 2 lakhs 20. 2 lakhs 20, 2016 la. Hoi. Acha. NOC khan sob ase. Sob ase na? Hoi. Acha, acha. Bhal dam de ase de. Aro K10 notun model tu ase etu. K10, hoi, last year la ase. NL07. 24 la ase. To 1 saal bi hwa nai? Hoi. Acha. July te 1 saal hobo. July te 1 saal hobo. Hoi. VXI Plus te ase etu. VXI Plus. Hoi. 470 koi ase etu. 470? Hoi. Negotiable na? Negotiable. VXI. VXI. Just etia punchise de etu. 21 laga ase. 21 la VXI ase de. Back side para dekhai di. NOC sob pai jabo na? Sob pai jabo. Sole tate to biya nohoi, sole to. Kiman? Etu 540. 540? 21 la ase de. 21 la 540 to reasonable ase de. Etu negotiable de. Etu Alto ase 2016 laga. 16. Hoi. Kiman? 245. 245, negotiable. And? Etu 23 la ase Alto 800. 23 la Alto 800. Hoi. Etu chutu mutu olop banai di ase. Acha. Chutu mutu olop banai di ase koile. Bushing khan, ki khan sob change kurine, bhal kurine dibo. Solid ase. To etu mangi ase ami na. 350. 350. Hoi, 23 la ase de. 23 la ase, 350. Aru etu Alto, etu Maruti car ekta ase. Maruti car. Hoi. 2004 la ase, Aero 2. AC na non AC? AC na non AC? Non AC hobo. NL de. Piche phale bi dekhai sabi. 2004. Hoi, non AC ase. Non AC. Hoi. Maruti car tu solid ase de. Back side bi dekhai sabi ekbar. NL02 te ase. NL02. IND te ase. Kiman? Etu moi khali 70 mangi ase. 70,000. Hoi. Negotiable. Running condition ase de, mukchong para cholai kena ase. Aina sabi de, 70,000. Yate 21 la ase, Alto K10 VXI. VXI, VXI Plus te ase etu. VXI Plus. Kiman? NL te ase etu. NL01 te ase de, etu bi finance te hoi jabo. Kiman? Etu bi ami 345 mangi ase. 345 de, aina sabi de, refinance tu hoi jabo, negotiable. Aru etu Eeco bi ase de. Eeco. Hoi. Chutu mutu olop repairing khan chutu mutu kuri di ase. Acha. Hoi. Eeco AC na non AC? Etu AC. Tyre tu pura ekdom bhal. Tyre notun ase. AC? Hoi. AC la ase koise de. Chutu mutu olop solop banai dia ase koise. To kiman etu? 16 la ase, ami khali mangi ase 270. 270. 270 de. Olop solop komti na aro. Hoi. Chalo, aina sabi de. Yate ase Jimny NL01 white color Alpha. 1 saal bi hwa nai de aru bi. Hoi. 1 saal bi hwa nai koise. 1 saal bi hwa nai, top model de ase. Etu sob thakibo de features khan. Manual de thakibo de, manual de ase. To Jimny bisaran jodi second hand lage hoile de, this is Alpha top variant de thakibo. Alpha aru Zeta khali duita variant he ahe de yate. Etu Alpha tu ase, top tu ase. 1 saal bi hwa nai hoise, kiman dam? 1 saal hwa nai. Moi etu 13 koi ase. 13 na? Hoi. To ahibi negotiate. To running kiman ase? Running 16, 17,000 hobo de. Running bi komti ase, ahi na sabi de, negotiable. And yate ase aru WagonR. WagonR 20 la. LXI ase. LXI. Hoi. Na, VXI ase. Oh, VXI ase, sorry. VXI ase de. Hoi. Kiman? NL01 de ase. Etu moi mangi ase khali 470. 470 de. Hoi. Negotiable de. Zen. Zen 110. 110. Hoi. NL. Swift. 17 la ase Swift Dzire tu. Thik thak modify kurina ase. Swift Dzire ase? Hoi. Acha. Piche la spoiler khan bi ase. Sob modify. NOC khan, insurance sob up to date ase. Sob up to date na? Hoi. Back side te spoiler khan ki hali di na ase? VXI. Kiman? Ekdam reasonable ekta para di dibo. 340. 340. Petrol na diesel? Petrol. Petrol de 340. Negotiable. Swift. Etu? Swift 2018 la ase etu bi. To etu bi ami 350. 2018 la Swift 350 de. Aina ase de. Fix nohoi de, negotiable ase. Aru negotiate kuribo koise de. Ekdam demand thaka Eeco. 2020 la ase. AC na non AC? AC ase. AC, seven seater. Hoi. Na five seater? Seven seater banai dise. Eeco AC. Kiman? 385. 385. Hoi. Acha. Negotiable. Celerio? Etu ekdam 22 la ase. 22? ZXI niki? ZXI ase. ZXI ase de. Top variant tu thakibo. Kiman? 4. 4 lakh? Hoi. Acha. Refinance bi hoi jabo de. Hoi. K10. K10 24 la ase. First owner de ase. Running bi 20 something ase de. Acha. To etu 470. 470. Hoi. 1 saal howa nai aru bi. 1 saal howa nai de. Negotiable. Aru etu Ford Figo. Petrol na diesel? Petrol ase. Petrol. NL01 de ase. Etu ekdam reasonable para di dibo. Kiman? 50,000? 110. 50,000 para di. 110 koise hoile bi. Aibi, ahi na. Tumse la side, tumse la side para aise koile moi sida sidi koi ase, 90 para di dibo, jo. 90 para aru kom para dibo. Kun lobole ahibole ase, moike phone kuribi. Hoi na? Etu K10 ase, 18 laga. 290. 290. 18 la ase de. Kun lobo, naam change kuri dibo. Insurance banai dibo. NL07 de ase, age la number giri jaise. Acha, NL07. Hoi. Etu ase 20 laga. 2020, Alto 800. Alto 800. NL de ase ne? NL de ase. Kiman? Etu 330. 330? Hoi. Acha. Etu bi negotiable? Negotiable ase. Thike ase. Running bi 38 ena jai na ase de. Acha. Aru ekta ase. Swift. Swift. 2019 last. Etu ekdam ami VXI. VXI te ase. 390, oh, sorry, 490. 490? Hoi. Acha, negotiable? Negotiable. Aru etu Ertiga ase de, Ertiga. Ertiga. Hoi. Assam number. Ekdam Ertiga bishi bhal gari ase etu. Assam la number ase, NOC khan sob pai jabo. Seven seater, ne? Hoi. Khali mangi ase 3,45,000. 3,45,000 Ertiga lage koile petrol na? Petrol ase. Petrol de ase re, bhai, ahibi de. Alto 800. NL. Hoi. Assam la thaka Nagaland te convert kurise. Acha. VXI te ase bo. Etu 240 mangi ase ami. 240? Hoi. Negotiable na? Negotiable ase. Thank you so much. Aro next video te log pabo.